Todo bien con la tecnología digital, pero siento que hay algo que nos estamos perdiendo. Me hace ruido. Un podcast algo incómodo, pero necesario. Me hace ruido. Let's go. Hola, hola. Bienvenidos y bienvenidas a Desconectados, la conversación que se perdió. Un capítulo de la serie Me hace ruido y una producción original de los radiofónicos. Hoy te proponemos pausar un poco el scroll infinito y pensar. ¿Cuánto espacio le queda a la charla cara a cara en un mundo lleno de pantallas? ¿Nos acostumbramos tanto a escribir que ya nos cuesta hablar de verdad? En este episodio vamos a recorrer cómo el uso del celular fue cambiando nuestras formas de comunicarnos, especialmente entre jóvenes. Hay datos, testimonios y una peli que te va a dejar pensando, pero sobre todo hay preguntas que valen la pena hacernos. ¿Nos estamos perdiendo algo al dejar de hablar con el otro? Te invitamos a que lo descubras junto a nosotros. En una encuesta de la Defensoría del Pueblo de la Provincia de Buenos Aires, publicada en su página oficial, reveló algo que muchos venimos experimentando. El celular, ese compañero inseparable, está afectando seriamente nuestros vínculos. Más del 37% de las personas lo usa por más de 6 horas al día y 1 de cada 4 admite que lo tiene en la mano casi todo el tiempo. El problema no es solo el tiempo que pasamos frente a la pantalla, sino todo lo que dejamos de vivir. Conversaciones interrumpidas, vínculos que se enfrían y una desconexión emocional que crece en silencio. Hoy nos preguntamos, ¿realmente estamos presentes cuando nos encontramos con otros? ¿O solo disponibles para la próxima notificación? Por eso, desde la Defensoría lanzaron una campaña que dice mucho en pocas palabras. Desconectar para conectar. Porque tal vez no se trata de abandonar el celular, sino de aprender a usarlo sin que nos cueste lo más valioso. Estar realmente presentes para los demás. Para entender cómo se vive la transformación en el aula, hablamos con Carlos Ruiz, profesor y preceptor del nivel secundario de la escuela número 2, Malvinas Argentinas, de la provincia de Jujuy. Bueno, primeramente, no vas a ver a algún chico que te vea la cara como docente. Por ahí se pueden ver entre ellos, obviamente están todo el día en el curso, por suerte todavía comparten ese espacio a nivel subjetivo, pero a los docentes no nos ven la cara. Y la comunicación, está totalmente limitada, o sea, prácticamente se está todo focalizando desde este tipo de dispositivos. Las tradicionales lecciones que se dan respecto a distintas temáticas ya no tienen ningún punto de comparación en su efectividad como era antes. Hoy en día, si no lo medías desde estas nuevas configuraciones que ofrecen los dispositivos, parece que no vas a poder llegar a tener ningún tipo de éxito. Por suerte los chicos todavía comparten por lo menos 5 horas a la mañana en un solo curso. Aún se pueden llegar a ver este tipo de vínculos, pero por supuesto que las emociones están siendo de alguna forma reemplazadas hasta a los dispositivos de celulares. Después, uno esperaría que con la llegada de aplicaciones como WhatsApp hubiese mejorado el panorama, pero no. Las habilidades comunicativas se redujeron precisamente a esas simplificaciones. También hablamos con el profesor Fabio Ochoa de la Universidad Nacional de Jujuy para que nos cuente su perspectiva y su experiencia como docente dentro de la universidad. Una de las transformaciones que se pueden observar en las instancias de estudio tradicionalmente vinculadas a la lectura y a la escritura es el hecho de que el lenguaje mediado por herramientas digitales aparece diferido y también muchas veces el registro reemplaza a la experiencia de lo real. El hecho de tener un registro hace que uno pueda volver continuamente a esos apuntes, a esas grabaciones, a esos diálogos, pero también se presenta el
el hecho de que esto va reemplazando progresivamente la interacción entre pares y la interacción entre estudiantes y los y las docentes. La materialidad de los procesos de lectura y escritura que pasaron en estos últimos 2 siglos vinculados al libro, al cuaderno, al registro desde lo escrito, hoy aparecen mediadas por diferentes herramientas digitales que hacen de la interacción cara a cara un espacio muchas veces desconocido, y otras veces el lenguaje digital reemplaza ese lenguaje de lo desconocido por un mundo en el que se encuentran diferentes lenguajes y en el que la construcción de una perspectiva de diálogo está mediada por un tiempo diferido. ¿La tecnología mejora la educación o la interrumpe? ¿Podemos volver a escucharnos sin intermediarios? Quizás la pregunta no sería si la tecnología es buena o mala, sino cómo la estamos usando. Porque educar también es mirar a los ojos, compartir silencios, intercambiar palabras sin pantallas de por medio. Y tal vez ahí está el verdadero desafío, volver a escucharnos, sin depender tanto de una conexión. Estás escuchando Desconectados, la conversación que se perdió. Un episodio de la serie Me Hace Ruido y una producción original de Los Radiofónicos. Salimos a la calle a preguntar cómo se comunican hoy. Esto fue lo que nos respondieron. Tin. Pon. Con. Davi. Anto. Leo. Sofi. David. Lore. Lucía. Bueno, yo particularmente me siento más cómoda hablando cara a cara porque me gusta ver a la persona cuando habla y me gusta ver sus expresiones y cómo me responde. Cuando estoy hablando de algo que me parece sumamente importante o alguna situación personal, la verdad que me molesta mucho que la otra persona agarre su teléfono. Siento que no me está prestando atención, siento que le puede no parecer importante. Creo que hay conversaciones y conversaciones. Entonces, cuando hablo de manera más distendida o estoy tocando temas que no tienen una carga emocional tan grande, no me molesta, incluso yo puedo llegar a tomar el teléfono, no me molesta si la otra persona lo toma. He tenido conversaciones en las que estamos dialogando y cualquiera de las dos personas agarra el teléfono, pero sí siento que cuando uno intenta contar algo que le resulta importante o que es alguna situación personal y que está de alguna manera generando un espacio de confianza, que el otro agarre o que la otra agarre el teléfono, rompe con ese momento, rompe con esa confianza, y en lo personal tiendo a quedarme callada. Hago silencio como para que la otra persona note que está cortando de alguna manera el momento al tomar su teléfono celular. En lo particular, generalmente no me cuesta dejar el teléfono, pero sí noté que capaz que no podemos estar mucho tiempo sin el teléfono, sin revisarlo, ¿no? Por ahí cuando estoy en clases, que son de 2 horas o pasamos 4 horas, sí me dan ganas de revisar el teléfono. Y también tiene que ver con cierta ansiedad general que te da el celular, por ahí estar pendiente y de consumir, ¿no? La verdad es que yo me siento más cómodo hablando cara a cara en el día a día, digamos, porque bueno, le podés contar con más lujo de detalle a la otra persona de lo que uno quiera hablar. Para mí es mejor en persona, porque me pasó que algunas veces se puede prestar algún tipo de confusión, ¿viste? Porque capaz que uno tiene alguna charla en mente, alguna situación, alguna parte del contexto, ¿viste? Que capaz que la otra persona no lo está viendo, entonces puede llegar a malinterpretar, ¿viste? Entonces, bueno, para mí siempre es mejor algunos temas charlarlo en persona. El cuerpo, la mirada, la pausa, el silencio compartido, todo eso que no cabe en una pantalla. ¿Qué pasa cuando no tenemos tiempo para hablar ni ganas? Estás escuchando Desconectados, la conversación que se perdió. Un episodio de la serie Me Hace Ruido y una producción original de Los Radiofónicos. Ahora vamos al corazón de algo muy real. No es una estadística, no es una voz ajena, es algo que ocurrió. Les comparto un momento personal de Mile, una adolescente que sintió ese momento de desconexión con su mejor amiga. Hace un tiempo no me sentía nada bien, la verdad. Estaba pasando por un momento en donde extrañaba mucho a mi mamá,
mi abuela, mi hermanito, a toda mi familia en general, ahora que estoy estudiando en otra provincia. Me sentía tan sola, tan triste. Extrañaba poder levantarme y poder verla a mi mamá, poder reírme con mi abuela, poder hasta pelear con mi hermana extrañaba. Extrañaba poder abrazarlos, esos pequeños momentos que a veces la gente no valora y que son tan fundamentales para nuestra vida en el día a día. Entonces tuve la idea de juntarme a tomar unos mates con mi mejor amiga que estudia en una provincia que yo. Nos juntamos en una plaza a tomar unos mates y a empezar a charlar de la vida. Empecé a contarles cómo me estaba sintiendo, todo este sentimiento que tenía dentro. Quería expresarme con alguien que me escuchara, que me valorara, que estuviera todos los días conmigo como lo estaba antes mi familia. Pero ella no me prestaba atención, estaba ahí, pero solamente físicamente porque su vista estaba clavada en el celular. Entonces empecé a cambiar de tema de conversación para ver si ella se daba cuenta, a lo que me respondía, sí, claro, tenías razón. Entonces en un momento le digo, che, Mica, ¿me estás prestando atención? A lo que me dice, sí, Mile, obvio, claro que sí. Muy triste, guardé todas mis cosas, me levanté, me despedí y me fui. En ese momento estaba viniendo a mi departamento con el corazón todo roto, todo triste, porque decía así, mi mejor amiga, que es la que yo podría contarle todo este sentimiento que tengo guardado, no me escucha. ¿Quién me va a escuchar? Estoy sola, nadie me presta atención. Ahí me di cuenta que a veces, por más que estemos físicamente, no había una conexión entre ella y yo sin un teléfono de por medio. Este es un testimonio de muchos. Momentos donde alguien está ahí, pero ausente. Donde el cuerpo está, pero la atención no. Donde la palabra no sirve porque nadie te escucha. Estás escuchando Desconectados, la conversación que se perdió. Un episodio de la serie Me hace ruido y una producción original de Los Radiofónicos. Ahora cambiamos de registro. Vamos al cine, a ver una película que está dando que hablar. No puedo vivir sin ti, protagonizada por Adrián Suar. Una película que aborda la adicción al celular con humor, pero también con un golpe de realidad. La película sigue a Carlos, un ejecutivo cuya vida gira en torno al celular. Correos, videollamadas, notificaciones interminables. Su relación con su esposa está saturada. Pierde momentos vitales. La despedida de su hijo en un aeropuerto, el casamiento de su cuñada. Todo por estar pegado a la pantalla. A la casa de Patricia, te pido por favor no te vayas. Dormiré en la habitación de Jaime. En el sofá, en el garaje si querés. Te pedí disculpas. Era un llamado muy importante el que tenía hace años que vengo luchando por eso. ¿Vos te crees que lo de ser socio lo hago solamente por mí? ¿Yo no te apoyé para que consiguieras tu plaza fija en el hospital? Yo nunca en todos estos años he antepuesto mi trabajo a ti ni a nuestros hijos. ¡Nunca! Y sí, Carlos, me has apoyado. Igual que llevo yo haciéndolo 20 años. Pero es que ya no puedo más. Ya no puedo más. Estás todo el día pendiente del dichoso teléfono. ¿Te levantas? ¿Y qué es lo primero que haces? ¿Me das un beso? No. Mirar la pantallita. Estamos en familia. ¿Y qué haces? ¿Participar de la conversación? ¡No! Mirar la pantallita. Nos vamos a la cama. El único momento del día en el que estamos solos. ¿Y qué haces? ¿Compartir tu día conmigo? ¡No! Mirar la pantallita. Se casa mi hermana Carlos. ¡Mi hermana! ¿Y qué haces? ¿Estar conmigo a mi lado? ¡No! ¡Te pones a mirar la maldita pantallita! Adela. Es un adicto al móvil. La adicción de Carlos lo lleva a una terapia grupal para desintoxicarse del celular. Junto a otras personas que sufren el mismo problema que él, se encuentra con un espejo que le hace ver algo que ya saben. El celular no es solo una herramienta, sino que a veces es una barrera. Carlos, ¿puedes contar a tus compañeros por qué estás aquí? Sí, claro. Primero me gustaría presentarme. Mi nombre es Carlos. Hola, Carlos. Hola. Muy bien. ¿Y qué más? No, pero sin miedo, Carlos. Aquí no juzgamos a nadie. Estoy tratando de armar la idea. Ok.
¿Quién es? ¿Os habéis dejado un móvil encendido? No, es él. Es él. ¿Es él? ¿Cómo? Ay, es el otro, perdón. Alejandro, dime. ¿Qué pasó? Sí, ¿sabes lo que pasa? ¿Qué hace? Dame mi teléfono. Carlos, luego de su terapia y tras una acalorada discusión con su esposa, donde los reproches sobre su falta de presencia se hacen insostenibles, comienza a ver con claridad algo que hasta entonces negaba: su dependencia del celular. Voy a cambiar. Quiero vivir, Carlos. Es que ya ni me escuchas. Sí, te escucho. Has cambiado. Es que ni te reconozco. Eso no es verdad, Adela. Pero si ya ni siquiera haces deporte. ¿Hace cuánto que no montas en bicicleta? ¿En bicicleta? Sí, tu mayor pasión. ¿Cuándo fue la última vez que lo hiciste? ¿O te acuerdas cuando hacíamos esos asados que tú cocinabas y nos pasábamos el día jugando con los niños a adivinar películas? ¿Te acuerdas? Pero los chicos tenían 8 o 10 años. En otro momento de nuestras vidas. Adela. Carlos, por favor, que da igual el juego. ¿Ves que no te enteras? Yo voy a cambiar, te lo juro. Por favor. Quiero divorciarme. Empecé a ir a la terapia. Voy a cambiar, yo no me quiero divorciar de vos, yo te quiero. Adela, por favor. ¿Tienes otro teléfono? ¿Cómo? ¿Tienes otro teléfono? Sí, no me acordaba que lo tenía, me lo dio a la terapia por si había una emergencia. Mira, ni lo sé apagar. De verdad, Carlos, no vas a cambiar. Adela. ¿Y los chicos? Pues, no sé, ya se lo diremos cuando vengan un fin de semana. Estas cosas no se dicen por teléfono. Tras el divorcio, Carlos se enfrenta por primera vez a una verdad que le duele más que la pelea. No puede vivir sin su teléfono y eso lo está alejando de lo que más quiere. Con esfuerzo y convicción, inicia un camino para recuperar su bienestar emocional e intenta poco a poco reconstruir el vínculo con su esposa. Nosotros firmamos los papeles de divorcio y con esos papeles terminó nuestro matrimonio. Pero lo que no terminó es el profundo amor que yo siento por vos. Adela, perdóname por todas las conversaciones que no tuvimos. Perdóname por todas las miradas que te robó la pantalla de mi teléfono. Por todas las veces que me pediste que apagara el teléfono y no lo hice. Por las cenas interrumpidas enviando mails. Por los viajes que te prometí que íbamos a hacer y que nunca hicimos, te pido 1000 disculpas. Lamento mucho lo sola que te sentiste estando a mi lado. Pero Adela, la vida sí se puede recargar. Y yo lo sé perfectamente, porque cuando vos estás conmigo, recargas la mía. Cuando no estoy a tu lado me siento bloqueado, sin cobertura. Despertarme con vos es tener la batería llena. Vos sos mi cargador, mi navegador, mi wifi, mi brújula, mi linterna, mi reloj. Sos la única pantalla que quiero mirar. ¿La vida sí se puede recargar? Puedo vivir sin ti, Carlos, pero no quiero. Ese fragmento refleja el camino del aislamiento digital al reencuentro real, porque deja algo. Para reconectar, primero hay que desconectarse. Hoy, en Desconectados, la conversación que se perdió, nos propusimos hacer eso, frenar un poco, escuchar, preguntarnos. Es algo real que el celular es parte de nuestra vida, pero no tiene por qué reemplazarla. La empatía, la palabra hablada, la escucha activa no se descargan, se entrenan, se recuperan. Anímate, esta semana habla con alguien que querés, en persona. Deja el celular en modo avión. Regala tu tiempo y tu atención. Esto fue Desconectados, la conversación que se perdió. Coordinación, Fátima Soruco. Edición, Lumida Rueda y José Palma. Operadores, José Palma y Fátima Soruco. Producción y conducción, quien les habla,
Mariana Godoy. Gracias por escuchar Desconectados, la conversación que se perdió. Hasta el próximo episodio.